Bueno gente, aquí estamos con nuestro amigo Firulais y vamos a rescatar aquí una mini langosta. Aquí, como podréis ver, anda que no corre esto. Ya veréis el sitio más chulo que lo vamos a soltar. Esto es una especie de... Mira esta que bonita. Venga, vamos a un sitio mejor. ¿Lo veis? Pues vamos a soltarla y os voy a enseñar el camino. Aquí pececillos. Esto está un poco sucio, pero bueno, algo. Como podréis ver, esto es enorme. Y vamos a soltarlo. Aquí van a tener una vida mejor. Pues lo dicho, no olvidáis darle a like y suscribiros. Nos vemos en un próximo vídeo.